Nyang ka geureuncanakan, nyang ka geukeumbangkan di nanggroe Aceh nyan nakeuh program penyesatan dan program menghapuskan sejarah Aceh dan peue tapeugah lom teuma? Hah? Man tapeurunoe hana jeuet tapeugah, tapeugah hana jeuet tapeugah, bahkan di saat tapeugah na nyang bantah lom. Ci neucuba pike jinoe di nanggroe Aceh nyan kiban ka beurlaku dan ka beurjalan huköm nyang ka neujak patuh deungon huköm-huköm beurhala Pancasila nyang dipeugöt oleh peundusta. Jadi, ikot seureuta ureuëng droeneuh neumeudusta mandum seusunggoh jih nyang ka neumeuikot, nyang ka neulakukan, nyang ka neuikuti arus Undang-Undang Dasar beurhala Pancasila nyan, maka silap ureuëng droeneuh sabe-sabe. Tapeugah hana peue tapeugah inoe. Inoe membahaskan tentang perjuangan Aceh merdeka, hana peue lé jak meulupo Teungku Meudoá. Nyan ureuëng droeneuh rakyat bansa lôn, bansa Aceh lôn nyang lôn peumulia. Jadi, cita-cita bansa Aceh keupingin meununtut hak droe, keu nyoe. Tapi bék neujak harapkan lewat partai. Nyan meunyoe lewat partai ureuëng droeneuh neujak harapkan jinoe untuk meraihkan kemerdekaan geutanyoe, hana peue lumpoe lé Teungku Meudoá. Inoe nyang peujuang-peujuang partai nyan ka pasti kon dijak peujuang untuk kebersamaan bansa Aceh, melainkan awaknyan dipeujuang untuk keu mendapatkan jabatan, takhta nyang peureulée dihargai, nyang peureulée dihormati, peureulée dilindungi, nyoe kheueh peureuté-peureuté awaknyan. Jadi, bék neujak harapkan, bék neujak meulumpoe Teungku Meudoá dan syedara lôn nyang mubahgia, meunyoe neukeuneuk jak cok Aceh Merdeka, meunyoe jinoe siat, bék neujak meulumpoe. Nyan, bék neujak meulumpoe Teungku Meudoá, jinoe buleuen 11 awaknyan ka mencalonkan diri keu sibagoe anggota-anggota caleg. Na nyang mencalonkan diri keu sibagoe gubernur, wakil gubernur, DPRK, DPRD, DPD, DPR. Nyan mamandum na wakil bawahan jih maséng-maséng, syedara meutuah. Nyan, ureuëng geutanyoe meunyoe jinoe siat bék lé jak peugah teuntang keupeujuangan Aceh Merdeka bak awak partai. Nyan, bék lé neujak meulumpoe. Seusunggoh jih nyang peujuang partai nyan nakeuh ka dikeulabée, bahkan ka dipeulikot Aceh Merdeka, jinoe dikeuneuk jak peunyatu lom Aceh dalam bingkai NKRI, Teungku Meudoá. Beuh, nyan bék hana tapeugah. Tapeugah haba-haba sot. Nyan watée ka lheueh konser ka keuluar-keuluar, ka peuteubiet statement. Keu nyoe, di saat na ureuëng nyang teunak nyang seurapa, hana meungaku cit mantong keusalahan. Na nyang hana peureuh droe lom. Bék rôh kamoe, bék rôh kamoe nyoe, bék rôh kamoe jih. Nah, nyan ban inoe ka jahé ka inoe ureuëng Aceh. Aléh kon biek droe teuh aléh peue. Andai saja biek droe teuh, darah droe teuh asli darah Aceh, han mungken dikeulabu bansa Aceh. Kareuna kon biek droe teuh, maka ditem peulikot peujuangan Aceh, bahkan ditem hapuskan seujarah Aceh jinoe. Peue tujuan inoe dijak hapuskan seujarah Aceh lé peureuté pang tibang, pang tibang bijéh-bijéh sinoe uroe nyoe nyan? Bijéh sinoe uroe nyoe jai that ka lahé di nanggroe Aceh nyan Teungku Meudoá. Bahkan inoe nyang bimbing Aceh, bahkan lam dayah jinoe nyang neubangga-banggakan lé droeneuh, kon bibit droe teuh nyang seusunggoh jih. Ureuëng poh bansa Aceh jinoe na di nanggroe Aceh nyan, nyang ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh saat nyoe detik nyoe lôn peugah. Nyang poh ulama Aceh bahkan na detik nyoe nyang ka neubangga-banggakan lé ureuëng droeneuh. Padahai buet keusesatan dan buet keumaksiatan membiarkan di nanggroe Aceh. Lôn bangsat, bék neupike keu lôn Teungku Meudoá. Ilôn gohlom pernah kuganggu keuhidupan gob. Ilôn gohlom pernah kuganggu kupeusesat bansa mulia. Lôn tinggai di nanggroe kafé tapi hana kupajoh péng bak kafé pre sinoe. Awak kah tinggai di nanggroe Islam, tapi kapajoh péng bak Islam munafék dum. Leubeh beujat awak kah lom keutimbang kée ka tudoh-tudoh lôn barokon. Hareuem teuga that geupajoh. Maka laknat beutubi-tubi geubi lé Allah hana sadar lom, malée tika hana lé, kareuna tipék, ka ditipék kulét bui deungon kulét asée bak muka, maka malée hana lé Teungku Meutuah. Marwah dan martabat hana lé Teungku Meutuah ka geucabot lé Allah Subhanahu wa Taala keu awaknyan. Bék neupike na maruah lom hana lé maruah ulama-ulama lawét nyoe nyan. Geuleupak-geuleupak teugom lawét nyoe nyan kon awak, kon ulama peujuang, peujuang huköm Po teu Allah. Nyang ka neubangga-banggakan detik nyoe, saat nyoe lôn peugah. Tidak ada satu pun ulama yang membicarakan tentang perjuangan Aceh. Hanjeuet peusalah ulama. Ha, sebab ulama nyan peue na gunci, na gunci syeuruga bak ulama. Sebab na geupeugah bak hadis, lam ayat na geupeugah, geucipta syeuruga nyan keu ulama. Keu ulama geucipta syeuruga nyan, kon keu ureueng laén keu dua. Na nyang peugah nyan, neujak lé ma, neujak keudeh. Ulama-ulama modern lawét nyoe, piôh ilée teungku meutuah, yoh keu maté mandum, tinggai hareuta hareuem lam donya. Ha? Hana soe peutimang bong, ulama-ulama lawét nyoe, ulama-ulama peutimang bong dum, ulama meudahoh dum lawét nyoe. Ulama mita boh seudeukah na, dum ka lahé di nanggroe Aceh nyoe. Na nyang kritik lam peureuté Islam, Islam munafék, hanjeuet kheun tapeue keu ulama. Ulama hana katuri lam pap ma keuh. Na katuri ulama. Na ulama geuyue poh lé Nabi, na ulama geuyue meusu beukreueh-kreueh. Geuyue poh, geuyue poh, geuyue poh nyan musoh Nabi. Ulama, ulama, nan phon ulama, ulama su. Kon ulama Rabbi. Ulama Rabbi saya tidak berani mengatakan sesuatu. Hana berani, hana ceubeuh, hana beuhe lôn kujak hina-hina ulama, ulama Rabbi teungku meutuah. Meunyoe ulama su nyan, yue tiek hadis nyang sahih sigoe-goe. Bék hadis-hadis, hadis meukulu bana ayat tiek keunan lam keumah teungku. Tiek sigoe-goe hadis nyang sahih, nyang meutipék ateueh muka keunong ateueh droe jeuet. Piôh teungku hana. Bék neupike ka malém-malém that ureueng lawét nyoe. Bék neupike ka sahih-sahih that ureueng lawét nyoe. Hana teungku meutuah. Hana lé. Ureueng lawét nyoe peureuté peubalek-peubalek ayat dum. Ha? Peureuté seumbahyang watée ciret, meuratéb watée geumpa keunan dum ka lahé di nanggroe Aceh. Kulha keu bu, kulhu keu beulanja, bék tuwoe-tuwoe teungku meutuah. Ha? La ilaha illallah nyan watée geumpa meuratéb, kon? Kuboh ié babah. Ka lheueh, ka lheueh teupeugah, seumbahyang watée ciret, meuratéb watée geumpa, jai that ka teungku lawét nyoe teungku, teungku pulang dum ka lahé di nanggroe Aceh. Na muphom teungku pulang, tukang-tukang pulu meunyoe hana, hana lahé. Hana teujadi bak-bak media sosial inoe. Ha? Seorang guru meurogol aneuk murit. Han lahé teungku meutuah, han lahé. Nyan na teupat nyang lôn peugah. Ha? Kulha keu bu, kulhu keu beulanja teungku meutuah. Rugoe neujak beuet teungku meutuah. Rugoe neujak peugah-peugah droeneuh ahlul sunnah wal jamaah. Rugoe. Rugoe, di saat jinoe ka dihina lé gob, ka dipeumalée lé gob, ka peuteubiet statement. Nyan statement bék peucemar nama baik Aceh. Nyang peucemar awak kah hai binatang keuloh. Nyang peurusak agama awak kah hai geuta meublang hai binatang. Nyang ka teupeue agama pih awak kah. Na muphom? Ha? Nyang peurusak agama ureueng nyang teupeue agama, nyang peurusak nanggroe ureueng pengkhianat nyang ka geupeulikot peujuangan Aceh Merdeka. Kon buet Malik Mahmud nyang peurusak agama Islam di nanggroe Aceh, tapi buet teungku-teungku meukulu bana lawét nyoe nyang ka neubangga-banggakan lé ureueng droeneuh keunan, nyang ka dipuwoe fatwa-fatwa dari kafé Syiah keunoe dalam nanggroe, u nanggroe Aceh, maka diteurimonglah. Nyan amanah-amanah daripada Menteri Agama. Nyan ka diteurimong lé apa-apa Syam, apa-apa Syam Aceh dum. Peureuté-peureuté geuleupak teugom nyang peugah-peugah droe ulama. Ha? Nyang keu peureuté baneng-baneng nyan dum inoe nyang ka dipuwoe amanah. Amanah dari ma, amanah dari nek di. Pak jih di kafé-kafé peureuté si munafék dum Menteri Agama deh. Dimeuseunang-seunang deungon kafé. Dimeuseunang-seunang deungon peundeta. Inoe na ikreh Aceh inoe nyang larang azan, nyang peubeunci keu tadarus, nyang peubeunci keu hafiz, nyang peubeunci sigohlom mugreb bék pudeb ayat suci Al-Quran. Na nyang peugah-peugah meunan. Nyang keunyan Aceh nyan ka hanco Teungku meutuah, kon buet gob nyang peuhanco, seusunggoh jih buet ié boh tamong nyang peuhanco Aceh. Buet ié boh tamong nyang peurusak generasi Aceh saat nyoe. Kon buet asli darah Aceh. Darah Aceh meunyoe na pih 35% teuk di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Awai geutanyoe 17 milion droe teuk ureuëng Aceh, bansa Aceh. Jinoe hana lé. 5 milion siteungoh droe teuk. Nyan pih le ié kréh Baneng Jawa dum nyang ka meujampu dum. Ié boh sinoe uroe nyoe ka meujampu ka abéh tijôh dum. Aneuk-aneuk beukah kondom dum bak sipa-i Jawa, jinoe ka abéh rayeuk-rayeuk Teungku meutuah. Bèk neupiké asli darah Aceh, kon 35% teuk meunyoe na asli darah Aceh di nanggroe Aceh Teungku meutuah. Bèk neupiké ban ka tuha asli darah Aceh, ban ka waba kireuh idéh di tanoh Aceh ka asli Aceh. Gohlom. Beuh, gohlom. Inoe jai biek tamong di nanggroe Aceh, maka jih jinoe Aceh nyan jeuet dipeuhambat rot ekonomi, jeuet dipeuhambat rot pekerjaan, jeuet dipeuhambat rot berbagai macam-macam hal. Pakon, mafia dilindong di nanggroe Aceh. Mafia. Na muphom mafia? Mafia nyoe kon nyang meudasi mantong Teungku meutuah, nyang meupeci dum ka mafia di nanggroe Aceh nyan. Maka hana soe lé basmi, hana soe lé lawan antek-antek beujat nyan dum di nanggroe Aceh nyan. Hana lé soe lawan Teungku meutuah, karena bagian nyang peurusak agama, ureueng nyang teupeue agama ka beutôi jih, nyang ka seusunggoh jih, kon buet Malik Mahmud, kon buet Sim Zakir Manaf. Nyan nyang peurusak agama, nyang peurusak agama buet awak meupeci, nyang ka dijak tipée umat Islam bermacam-macam deungon hadis-hadis palsu dum. Hadis palsu ka ipeuteubiet di nanggroe Aceh, nyang hana muphom-muphom ayat, maka keunong tipée bak beulaga-beulaga tangieng ija brok nyan dum. Nyang beutôi lôn ulama. Hah? Ulama lawét nyoe hayeue-hayeue that, kon lagée ulama jameun. Ulama jameun ngon tangen gueng keudroe geuh. Hana dayah geuh lagée-lagée Istana Bogor, hana aneuk murit meuploh-ploh ribée. Lawét nyoe peue? Aneuk murit sagai nyang na meuploh-ploh ribée. Lewat daripada madrasah nyan, banmandum jeuet keu mafia. Na nyang meucalon droe keu anggota dewan, na nyang jeuet keu toke sabu-sabu. Nyan nyang ka lewat sukses-sukses bak dayah. Dayah Baneng-Baneng nyang pajoh hareuem ngon pajoh riba, hana sukses nyang jeuet deungon nyang beutôi-beutôi. Jeuet keu tantra mujahidin hana meusaboh. Nyang beurani meulawan keuzaliman dan keumungkaran hana meusaboh. Adak beumalem geuh that-that aneuk murit gobnyan hana meusaboh. Ci peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Ureueng pajoh hareuem ramé aneuk murit jih nyang ka sukses. Nyan bahkan na nyang meungarang, na nyang peuteubiet ijazah palsu lom. Ci neucuba bayangkan. Nyan peue lôn ba fitnah, peue lôn peuna-peuna, ilôn ék kupeutanggong jaweueb di saat lôn kupeugah haba. Ha, meunyoe droeneuh ureueng droeneuh mungken han ék neupeutanggong jaweueb, tapi meunyoe Abu nyoe ék dipeutanggung jaweueb, Abu nyoe hana ureueng, hana ureueng di sampéng Abu, hana Abu Syik jak ikot grup, hana Abu Syik jak peudong grup. Abu Syik sidroe. Hana peureulée le-le that, kareuna na peudampingi ilôn. Teutap na peudampingi ilôn dua droe malaikat di kanan geudampingi lôn. Hana peureulée manusia-manusia nyoe bagi lôn. Manusia-manusia peulikot agama Allah, dum manusia-manusia peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Keupeue ho takeuneuk ba? Hah? Ho takeuneuk ba? Nabi meuribée droe keu sahabat, tapi nyang jeuet keu sahabat geuh padum droe? Hah? Inoe watée teungoh klik, meunyoe teungoh klik maséng-maséng, meunyoe teungoh khém, hah, ceria saban-saban. Tapi di saat singoh keunong klik, sidroe neuh Teungku meudoa. Maka lôn hana lôn ikot. Hana lôn ikot ureueng sidroe. Hana lôn ikot fanatik keu nyoe, fanatik keu jih, lôn bagi lôn hana. Hana lôn jak ikot keulompok. Hana Teungku meudoa. Hana peunah lôn ikot keulompok, jih piôh, keulompok nyoe siat meunyoe na. Maka ilôn hana lôn meukelompok Teungku meudoa, karena setiap ka tapeugöt kelompok ka pasti ada tujuan. Ka pasti mengharapkan sesuatu, nyan meunyoe peugöt grup, meunyoe peugöt kelompok. Maka lôn tuan hana lôn peugöt kelompok syedara meutuah. Nyan ilôn kulawan mantong, ka jeuet nyan mantong, ilôn bah jeuet keu sidroe peumbangkang mantong. Hana peureulée jeuet keu peutinggi keu nyoe keu jih, bagi lôn hana peureulée. Lôn bah jeuet keu peumbangkang. Hah? Kemungkinan pembangkang ini lebih banyak suara daripada pejuang-pejuang partai. Peue na keu bantah? Hah? Hana pat bantah, tagulong awak asèe-asèe partai nyan. Nyan awak pejuang partai nyan bèk neujak anggap lé manusia, neuanggap laju bui, neuanggap laju asèe iblih, bahkan jeuet neuanggap han dosa nyan. Pakon? Ureueng tipèe bansa mulia. Na muphom? Jadi bèk teupeungaruh dan bèk teupeudaya geutanyoe bansa Aceh. Geutanyoe ureueng Aceh nyoe beuna peundirian, beuna prinsip geutanyoe udép. Nyang bèk ikut-ikutan, oh, ipot angén keunan laju dibamé, bèk Teungku meutuah, neumumat bacut, neumumat, neumumat, neumumat bacut. Kamoe? Inoe hana peue lé tajak, hana peue lé untuk tameumbahaskan keu peujuangan Aceh, inoe ka hék teuh Teungku meutuah, ka seubagian bansa mulia hana lé dipeucaya. Kenapa kon? Karena jai that jinoe nyang ka ditipée bansa Aceh lé peureute peujuang-peujuang asèe nyan dum. Ka nyoe, janji-janji manis dan harapan palsu yang pernah dilafazkan lé para peutinggi-peutinggi asèe, hantom pernah dibuktikan, ka nyoe. Ha? Maka jih ureuëng droeneuh bék mudah teupeudaya, bék mudah teupancéng ureuëng droeneuh syedara meutuah. Beuh, jinoe hana manusia jinoe nyang meulawan awaknyan meusidroe. Hana. Nyang na ramé ureuëng nyang bi suara keu awaknyan. Nyang lawan awaknyan hana meusidroe Teungku meutuah. Peue nyang lawan ulama su hana lé meusidroe. Meusidroe hana lé, ka membiarkan maka jih keumaksiatan di nanggroe Aceh meurajalela. Inoe haba bansa Aceh watée takalon jinoe bak TikTok. Neupeugah lôn ureuëng teuga teumeunak, ka nyoe. Pakon nyang harus, seuharus jih lôn nyang neulawan lé ureuëng droeneuh, pakon? Hah, pakon? Seudangkan nyang teumeunak nyang peugah haba jahé, jahé leubeh daripada lôn, pakon awak kah nyang keu jeuet lawan? Hah, pakon? Hah, pakon? Peue seubab hana dibuka keudok gurée awak kah? Ya, hana dibuka keudok panglima awak kah? Nyoe, maka jih hana keulawan. Nyang seubeutôi jih leubeh jahé gob lom keutimbang lôn. Ilôn mupat posisi di saat lôn kuteumeunak. Kuteumeunak lôn mupat-pat posisi hana lôn jak peugah haba jahé, hana lôn jak peugah haba lam bajée geutang, dalam siluweue dalam. Hana Teungku meutuah. Ilôn kuteumeunak, soe nyang kuteunak, ureuëng munafék, ureuëng zalém, ureuëng murtad, ureuëng musyrik. Nyan nyang lôn teunak kon ureuëng malém. Bék salah-salah peumahaman ureuëng droeneuh. Ya, maka jih buet keumaksiatan di nanggroe Aceh membiarkan, dibiarkan lé peureute antek-antek nyang peutimang agama. Nyan antek-antek nyan nyang seusunggoh jih nyang pajoh péng hareuem tieb buleuen nyan keuh awaknyan. Lakée meuah syedara meutuah, nyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh. Memang tika lagée nyoe su lôn, kiban lôn peugöt teuma.